sakbay pay laeng nga tugaw tinumutibiyang kas may saad nga mayor imbagan ni kong JB nga niya agtrabaho kan sir. Nangyag yun dito ini. Agtrabaho kan sir, hamon naman ang kakitain di munisipyo. Imuna linagip di Bangged Mayor Perfecto Pope Cardenas no kasano ng rugi iti panangidaulo na iniili kalpasan na nangabak iti napalabas ng eleksyon bayad iti panagbitlana iti first 100 days report na itangal daw. Inbas kag na dagiti nagapuanan kay panangtumpal dagiti nagbalin na kari ti Team Progreso Bangged wano ti kalikagom Let's Make Bangged Great Again. Manipod iti issue di basura wano ti panakataming di solid waste management iti ili. Ita, inunod ti panakapataod ng garbage compactor, akatinulong ti panagakop ti basura, babay ti tulong ti pisina da Kong J.B. Bernos, ken Kong Ching Bernos. Naorganisa iti technical working group, tapno isuda ti mang plano no kasano nga masungbatan iti problema iti basura ng nangruna iti uneg iili nga Bangged. They needed 35 garbage collectors and drivers. Okay. So, nag-hire tayo ti job order. Nakita ni Kong JB ni Kong Ching, nuan niya iti kasapulan tayo pa, kalaksidan tila tayo upat nga daan nga bagun, truck iti munisipyo. Kit, ikagumanda iti mulong nga mangpada, iti dua nga garbage compactors. So dati makikita yo kadagiti barangay yo naglikligaw kolekta kadagiti basura itata. Agyaman tay kadaga Kong Ching kani Kong JB gaputi daytoy. Naikan importansya pa iti issue ti trapiko kang runani ti nairo tataray ti traffic iti Zone 7 apaset ti Abra Kalinga Road. Awanen DJ traffic namin pinsan nga nasulbar di traffic. Unak pala hindi sa anak pa nga, ang pala ti panunot ko mayor, nakalaka nga ramiden neta unak pala hindi. Nakalaka. And then, hindi nagsarita kami kani Kong JB, kung na, solbaran ta di Jane Sir, kung na, unak. So, niya din naramid mi, nakasaganan ti concrete barrier, si Pasdepin, no rabihin, tanto no bigat makita daawanin, alpas traffic. Napotar pa iti Traffic Management Ordinance, asumbat iti issue ti trapiko. Ordinance amending Ordinance number 87 series of 2020 entitled An Ordinance Consolidating All Traffic Ordinances of the Municipality of Bangged is hereby approved. Inunod pa iti panakagunot ti panagbali na business-friendly iti ili kas sentro ti komersyo iti probinsya. Naidatagpay iti nagapuanan iti na dumadumang opisina, manipot iti Legislative Department na nakaputar ti 32 resolutions ken talong ordinansa, disaster preparedness, iti social welfare services, health services, youth development, tulong iti bandag ti agrikultura, engineering and infrastructure services, planning, human resource management, civil service registry, economic enterprise and development, ken peace and order. Bigbigan ti mayor, ti kinapatig ti panagkaykaysa, arasot ti nabong nga resulta ti progreso. I do not claim this my own. Saan ko nga bukod nga accomplishment dito? Dito'y tigapuanan, iti panagtitinulong tayo nga mangidahanon iti serbisyo, kadagiti kakailyon tayo, itultuloy tayo nga rod, tikasta, nakita iti panagserbi. Tapno, kalpasan iti one term, taon to ti mangusga kada tayo nanya iti pagbalinan iti masakbayan tayo. Kalikagom ti mayor ti panakaital o ti collection efficiency at adopay infrastructure projects, panakaistablisar ti house number, panakaistandard iti street names ken matulungan iti tubig o growers. Nagtalinumet ti dawat na iti anay a disiplina ken kooperasyon iti umili tapnon magunod ti agtultuloy a progreso iti ili. Dito'y 100 days apo ket saan ko nga solo nga accomplishment. Mansapol nga ibaga kada kayo nga detoy get produkto iti panagkaykaysa iti Team Progreso iti opisina ni Kong JB ken ni Congresswoman Ching nga isuda iti manginunglungalong iti panagduras ken progreso iti probinsya ng Abra iti opisina na po Governor Takit ket danggayan mi amin nga programa da tapno ti kasta ket manyaman iti para kadagiti tattao ket magunodan. Magnamdama pa babae ni panagtitindulong ken panagkaykaysa ket magunod ti Bangged ti kalikagong nga SGLG Award iti masangwanan.
Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.